La, nou pe chek nou bann pwa. Plantasion, bizin konn okipe. Ou fer enn bon prodwi, ou kapav vande, ou kapav amenn larzan dan lakes. Si ou prodwi bon, ou kapav vande. E la sitiasion kot ete dan Moris, kouma mo ti dir dernie fwa, bizin ki koz kreol dan parlman, e bizin ki bann labourer, bann klas travayer rant dan parlman. Pa pou kapav koumsa, exist dokter, avoka ek tou bann aristokrat, bann ki, kouma dir, zame finn konn lamizer. Vwala seki mo ena pou mo dir sa enn fwa la, ser frer de la Repiblik de Moris. E plante, rekolte, vande, fer kas, non pa plin lakes koumsa. Mersi.